Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para guru ngajhi, para asatid, para tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Syukron Khalidi, bân jhughân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Mas Wahid, bân jhughân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Ustadz Toha Hasan, bân jhughân para asatid, para kiai sè laèn sè sami-sami hadir, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Sohibul Hajah, Bapak Samsul alias Ansori, bân sadhâjâ keluarga, bân jhughân sadhâjâ rombongan pihak bisan sè rabuèpon dâri Jebbung Lor, bân jhughân sè bâdhân kaulâ hormatèn Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi para ajunan, para undangan, bhâghus sè dâri lingkungan ka'dinto, kong-langkong sè dâri luar. Bân ta' terlupakan yang berbahagia mempelai berdua Ananda Muhammad Fatori sareng Cindy Triandini KP. Apa KP, Cong? Oh, Kartika Putri. Sè onèng pèra' kamantan ka'dinto, singkatan ka'dinto. Sè bâdhân kaulâ banggakan ka'dinto Jam'iyatul Hadrah. Pertama-tama, ngèrèng dhân kaulâ bân para ajunan sami-sami amojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah, sè ka'dimma è lagghu samangkèn dhân kaulâ sareng para ajunan sami-sami ètakdir akompol è sèttong majlis sè insyaallah pano kalabân barokah ka'dinto. Sè mandhâr moghâ kompola dhân kaulâ sareng para ajunan, kong-langkong niyatan dâri Ashabul Hajah, sami-sami ngaollèya ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Shalawat sareng salam mandhâr moghâ tetep tercurahkan dâ' junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para tan-tarètan, para undangan sè sami-sami bâdhân kaulâ amolja'aghi. Pernikahan ka'dinto, para tarètan, sesuatu sè sangat unik ka'dinto. Ma' ta' saka'dinto, para tarètan, bânnya' di antara dhân kaulâ bân panjhennengngan, mungkin masyarakat pada umumnya, mon abhânta bab jhudhu ka'dinto, kadhâng dhân kaulâ bân panjhennengngan lambâ' ka'dinto, sala telpon, sala SMS, sala WA ka'dinto kadhâng dhâddhi jhudhuna. Kadhâng jhât pon èator dâri awal-awal ka'dinto èopènè dâri awal, pada akhirnya ta' jhudhu, para tarètan, para rabu sadhâjâ. Fatori nemmoè dimma, kennalè ka emmam, ya? WA. Nèka santrè dhân kaulâ, Pak, nèka. Pènter amassa' nasi goreng, langghânan dhân kaulâ ka'dinto. Para tarètan, para rabu sadhâjâ sè sami-sami bâdhân kaulâ amolja'aghi, mèlan neng è sèttong keterangan, neng sèttong Hadis ka'ènto bâdâ lèma hal. Sè ka'dimma dân ghulâ dâlem lèma hal ka'ènto ghân ngabâs pon ollè ghânjhârân. Ta' osa nyeddhing, ghân ngabâs pon ollè ghânjhârân. Nomer sèttong, nadrul Ka'bah. Ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto nèngalè Ka'bah. Mandhâr moghâ sadhâjâna ka'ènto èpatekka Mekkah Madinah ka'ènto. Ghân ngabâs Ka'bah ghi' ta' nyeddhing ka Ka'bah, ghulâ bân panjhennengngan pon ollè ghânjhârân. Sè nomer duwâ', nadru Rasulillah. Nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka pon ghânjhârânna rajâ. Mon ghulâ bân panjhennengngan odi' samangkèn ka'ènto pon ta' bisa ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi, minimal amèmpè. Sè nomer tello' nèka nadrul mushaf nèka. Nèngalè mushaf Al-Qur'an ghân ngabâs maos ghi' ta' maos. Ghân ngabâs Al-Qur'an, tolèsanna Al-Qur'an ka'ènto ghulâ bân panjhennengngan pon ollè ghânjhârân. Dan nèka sè palèng penting kaangghuy kamantan. Sè nomer empa', nomer lèma'. Sè nomer empa' ka'ènto nadrul walidain. Nèngalè rèng seppo duwâ'. Ghân ngabâs rèng seppo duwâ', imma rèng seppo dhibi', imma mattowa, la ka'ènto ampon ollè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Mèlana samangkèn nèka, Pak, di zaman teknologi yang sangat canggih, pergeseran zaman ka'ènto ampon sangat luar biasa. Kadhâng dân ghulâ bân panjhennengngan ngènthèngngaghi, ketika dân ghulâ bân panjhennengngan kong-langkong kamantan anda fatori. La nèka kadhâng males asowana, males silaturahim dâ' ka rèng seppo otabâ dâ' ka mattowa, cokop èbhândhâi video call, Pak. La nèka barokana korang. Mèlana para tarètan, para rabu sadhâjâ, dân ghulâ enga' dâ' ka sèttong hadis, dâ' ka sèttong carèta. Bâdâ sèttong sahabat nyamana Anas bin Malik. Anas bin Malik nèka ketika mau menikah, satu-satunya sahabat ka'ènto yang didoakan berkat rajhekkèna, berkat omorra, berkat katoronan. Sahabat Anas bin Malik nèka, para tarètan, para rabu sadhâjâ, èdu'aaghi berkat omorra, omorra ka'ènto korang lebbina to 50 taon. Mèlana Anas bin Malik ka'ènto satu-satunya rawi nomer dua terbanyak setelah Abi Hurairah. Sè nomer dua, Anas bin Malik nèka èdu'aaghi berkat rajhekkèna. Oh, nèka dhâddhi orèng soghi, dâri orèng malarat dhâddhi orèng soghi. Terros èdu'aaghi jhughân berkat katoronan. Anas bin Malik nèka andi' pottra 117, Pak. Jhâ' nèroè mon bânjhong. Loklak nèka, Pak. La Anas bin Malik nèka, para tarètan, para rabu sadhâjâ, ketika bâdâ sèttong ayat nèka toron dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ayat ka'ènto, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Mon artè singkatta, jhâ' sampè' ana' ghulâ bân harta dân ghulâ bân panjhennengngan kabbhi ngaloppa'aghi dâ' Ghustè Allah. La ketika ayat ka'ènto toron dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, Anas bin Malik ka'ènto mèreng. La Anas bin Malik nèka, para tarètan, para rabu sadhâjâ, samabut, Pak. Anas bin Malik nèka samabut, Pak. Karna onèng ka artèna, Pak. Bâdâ rèng kajhâr, mon bâdâ rèng ngajhi, bâdâ rèng maca ayat, pas samabut, bâdâ, Pak. Bâdâ rèng kajhâr. Kadhâng bâdâ rèng maca ghi' ko'-roko'an, ghulâ bi' empèyan kan sanèka. Termasuk kadhâng dân ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto, para tarètan, para rabu sadhâjâ. Ketika Jum'atan, nèka sè serrèng ghulâ sampayaghi, ngghi. Ketika Jum'atan, pon adzan, pon èolok ghulâ bân panjhennengngan bi' Ghustè Allah melalui muadzin masjid setempat ka'dinto. Kadhâng ghulâ bân panjhennengngan ghi' adhânte' khutbah duwâ' sè berangkatan. Ghi napa bhunten? Bâdâ kajhâr nga' nèka, Pak. Mon è Patèsan bânnya' nga' nèka, Pak. Kadhâng ghi' adhânte' khutbah duwâ' sè berangkatan. Sella sanèka, para tarètan, adhânte' khutbah duwâ' sè berangkatan, bâkto berangkatan ghi' nyolat Roko', Pak. Nyolèt roko' ajhâlân. Dâpa' ka masjid karna roko'na ghi' bâdâ karèna, ghi' karè saparapat, ta' dhuli maso', Pak. Ghi' ko'-roko'an nyarè kennengngan sè naong, Pak. Bisan pon ètanya'aghi bi' kancana, "Ma' ta' dhuli maso'?" "Ambu rè karè ma'lemman karè di-budina." Jhâ' mon ka Gudang Garam ghi' karè 1.500, Pak. Lah nèka sè bânnya'. Padahal sè ngolok dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto Ghustè Allah. Mèlana dâri ka'dinto sahabat Anas bin Malik ka'dinto mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, apa yang harus saya perbuat ma'lè ana' bân to-poto, harta bân èn-laènna, termasuk binè bân keluarga, ta' ngaloppa'aghi dân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah?" "Dâ' iyâ, Anas," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Sala sèttongnga jiyâ, mon andi' binè, andi' ana', berri' bhârâng sè halal. Nafakaè bhârâng sè halal, Pak." Poh, mangkèn nèka, Pak, kaulâ tanya ka rèng kajhâr nèka. Mon empèyan èpatabâri bi' kaulâ, pèssè 1 juta halal, pèssè 100 juta haram. Kèra-kèra empèyan mèlè sè 1 juta halal apa sè 100 juta haram? Lorè. Soro mèlè ghi, ta' soro kala' kabbhi. 1 juta halal, 100 juta haram. Mèlè ka'emma, mèya? Nah, kaulâ yakin kabânnya'an ta' kakabbhi mèlè sè 100 juta walaupun nèka mangkèn. Ghi napa bhunten nèka? Nah, nèka. Nèka para tarètan, para kaum. Mèlana sahabat Anas bin Malik nèka para tarètan èparèngè berkat rejekkèna, èparèngè berkat katoronna, èparèngè berkat omorra. Karna sahabat Anas bin Malik nèka noro' ongghu dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, para tarètan. Oh, jhâ' samangkèn dengan teknologi yang canggih nèka, Pak, akhlak mulai bergeser, tata krama nèka mulai bergeser. Kaulâ serrèng narèma onjhângan dâri santrè ka'dinto, dâri alumni. Ngangghuy telpon. Kèyaèna telpon ngadâ'. Ajunan bâdâ è compo' napa bhunten, ra? Bo èngghi bâ kaulâ bâdâ è compo'. Oh, mon bâdâ è compo', abdhina nyabisa. Dhâddhi tanya'aghi adâ' kèyaè. Kadhâng, Pak, jhâ' ngonjhâng ka'dinto. Ghi' a-WA kadâ' kèra-kèra tangghâl 5, misalla, 5 Oktober. Mangkèn kan 5 Oktober. Kèra-kèra tangghâl 5 Oktober ampon bâdâ onjhângan napa bhunten? Mon bâdâ onjhângan, abdhina bhunten ta' sowana ka'dinto. Nèka mon mangkèn, Pak. Mon sobung onjhâng korongaghi kadâ', insyaallah lagghu nyabisa dân kaulâ. Lah nèka mon mangkèn, Pak. Mon lambâ' kan bhunten, Pak. Tapangghi ta' tapangghi bi' kèyaèna, pagghun sè ngadhep. Kèyaèna sobung, ghi' sobung è dâlem, Pak. Lo nèka èdhântè', Pak. Enten mon rèng samangkèn, Pak. Nèka santrè pon, Pak. Napa polè rèng umum. Polana nyabis sobung kèyaèna ètelpon, bâdâ ka'emma ajunan. Abdhina bâdâ è dâlem nèka. Bâdâ è dâlem ajunan. Mon ajunan ghi' abit, abdhina palèman kadâ' èko. Nah, nèka mon samangkèn. Lah, mèlana barokah-barokah samangkèn nèka èkorangè bi' Ghustè Allah ghi' karna akhlak nèka pon mulai bergeser, para tarètan, para rabu sadhâjâ. Dhâddhi mèlana dâ' ka fatori dân ghellâ' ka rèng seppo, termasuk ka ghuru, ka mattowa, kodhu akhlak, kodhu papagghun. Sè nomer dua, para tarètan, yang banyak terjadi di masyarakat samangkèn, ketika na'-kana' nèka akabin, èpakabin bi' rèng seppona. Na'-kana' nèka bâdâ è adâ', rèng seppona bâdâ è budi, Pak. Bâdâ nga' nèka kajhâr, Pak? Kadhâng rèng seppona èsabâ' è budi, sabâ' è dâpor, Pak. Jhâ' sampè' fatori. Ya, makè lako mantan anyar, "Pak, bâ' neng è adâ', engko' neng è budi. Sè pentèng barokana." Lah nèka. Mèlana na'-kana' samangkèn nèka, Pak, bi' na'-kana' lambâ', bi' orèng lambâ' bhidhâ, Pak. Mon orèng lambâ' nèka andi' sabâ lowas 100, bisa mellè sabâ sahektar. Mon samangkèn andi' sahektar, belum tentu bisa mellè sabâ lowas 100. Anapa? Karna kaberkadhânna ampon bhidhâ, Pak. Mon samangkèn, Pak, èdinai sabâ sahektar, Pak. Kadhâng pon sertifikat pon èpasakola, Pak. Ghi' ta' abit pon èpasakola. Mon orèng lambâ', Pak, andi' sabâ lowas 100, kellar mellè sabâ sahektar. Mon samangkèn belum tentu. Karena kaberka'anna can. Mèlan patorè, jhâ' endâ'. Bân kodhu neng è budi. Nèka sè nomer 4, Pak. Singkat sè terakhir, ghân ngabâs ollè ghânjhârân nadruz zaujah. Patorè ngabâs binèna ghânjhârân. Bilâ sè akad, Cong? Tangghâl 1. Marè berarti, Cong. Marè coba. Soro padâsân, oh, jhâ' nemmo lolo ta' nèng didâ'. Para tarètan, para rabu sadhâjâ sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mandhâr moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna sè sami-sami hadir, sami-sami èparèng kaberkatan sareng Allah, èparèngana tekka hajhât, kong-langkong kamantan bi' sadhâjâ keluarga, mandhâr moghâ kamantan èparèngana sakinah, mawaddah, warahmah, èparèngana jhudhu bhâris neng è dhunnya ngantos dâ' ka akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto sakonè' dhâri bhâdhân kaulâ, daripada lanjhâng, tapè ta' maso' ka kabbhi, karowan dâ'-pandâ' maso' ka can muslimat ka'dinto. Sè nomer 2, saèstona dhân kaulâ nèka, Pak, è compo' aparlo, Pak. Dhâggi' 12.30 walima'an kaulâ è compo'. Kèng patorè ka'dinto santrè bân alumni, èstowaghi kaadâ'. Dhâddhi dhân kaulâ saporana ta' bisa jhâng-lanjhâng, mungkin dhân kaulâ palèman molè kaadâ', Cong, ka'dinto. Dhân kaulâ walimah è compo' ka'dinto ini. Kol 12.30 marèna ka'dinto. Dhâddhi dhân kaulâ, ponapa, nyo'on sapora kong-langkong dâ' Sohibul Bait bân dâ' ka para ajunan. Korang lebbina dhâri bhâdhân kaulâ. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.